ntar batuk beneran loh. Orang nggak batuk kok. Batuk. Batuk. Mam dulu, mam. Jangan alasan, emang minum es batuk pilek. Kan nggak batuk, nggak pilek. Ya, Kalau Mimi es mau, Mimi es nggak apa-apa, nggak bikin batuk, nggak bikin pilek. Mah? Mimi es mau? Es mau, nggak apa-apa. Hei, kalau es mau nggak? Es mau nggak? Enggak. Cobain aja deh. Ya nanti diganti sini. Ayo, suapin deh. Nah, kan nggak batuk pilek gitu.